bien de la transmisión, ¿no? Todo eso. ¿O sí? Tenía la fecha ahora. Pero apenas le das. ¿Tú también los reparas todo eso? No, sí suena bien chingón, ¿eh? Suena muy bien. It sounds really good. So this is the 1946 Mercury 1068. As you guys hear, this is the sound of the engine. Such a great shape. Hermosa, beautiful. There's a few of these online. Vamos a cerrarle el cofre y las puertas. Gracias.